¿Sabías que no todas las neveras se pueden empotrar? Las neveras empotrables están diseñadas para encajar. Tienen ventilación para un buen enfriamiento. Pueden ir cerradas completamente sin ningún problema. Las neveras convencionales necesitan espacio alrededor para que el calor se disipe. Si las encierras completamente, el motor puede dañarse por el sobrecalentamiento. Antes de empotrar tu nevera, verifica si es apta o consulta con tu técnico de confianza. Si te gusta este tipo de consejos o tips, te invito a seguirme y dejar tu comentario como agradecimiento.